Ya con eso, ¿no? Ya el ronquito. Lástima que no pueda grabar el olor. Y fue el topo, que lo movió. Y fue el Chino el que lo grabó. Yo sí. Y fue Luis el que lo alumbró. Y fue Jack la que puso las pilas. La luz. No ronques, Lalo. Son los fosas nasales. Guácala. Ya. Ya, mañana se lo enseñamos.